Rasta, yuh not so. Come this side. Yuh nuh lonely again, backside. Yuh nuh lonely again. A mi Christmas gift. So wait, see. To Miss Cornwall, happy belated birthday. Happy belated birthday. Happy what? Belated birthday. Who fi birthday? Di lady weh send it a fi yuh birthday. So she seh happy belated birthday. And somebody send it fi mi? Yes. What's she name? Look up at Miss Baptist, that's she name? My name. Miss Baptist and friend. Baptist and friend? Yeah. Hope I call it right. That's right. I'm a Baptist and friend send it? Yes. Oh. What? Love her money. What? So yuh nuh lonely again? Eh? Yuh nuh lonely again? Mi lonely same way, come on. I tell yuh, man, this can't mek mi happy. Alright, gi mi. Since yuh can't mek yuh happy, gi mi. Gi mi. Since yuh can't mek yuh happy. Let go, let go, let go. Yuh like hold on people something too much. I want it. Yuh tek out one, gi mi, man. I go, weh yuh seh lady when she come in? Miss Baptist and friend. Baptist? And friend. And friend. Yeah. Di lady weh come here last week from Montego Bay. Montego Bay. Yeah. Yuh come by yuh? Yeah. We from Montego Bay, but mi nuh know mi people. Yuh. What mi fi do? Why yuh want mi money for? A few dem add up chop, chop. So she do, she gi her money. Eh? She gi her money. A fi yuh? No, if she gi her money. Gi her fi gi mi, gi her. No, if she gi yuh her money. Well, look at the more cackle. If di lady gi yuh her money, she gi yuh her money, di lady. So, di lady gi mi $1,000, mi gi her. I mi tek mi cup and buy mi Pampers. 'Cause none a dem deh. Di man him come from suffer, but man nuh gi mi $1,000. But mi can't go and mi give man no fi put down. Morgan and Murray, and mi a come at yuh darling 5 o'clock. Him seh somebody a come from morning, and somebody a come tell yuh, and somebody a come yet. And mi want this deh like a monkey. To wah a gwaan inna di world now, inna di holiday yah. Jesus Christ. Yuh think a likkle sitten a gwaan? Di guy walk a mail. Dem tek him off a him bike. Nobody nah trouble yuh. A true. Dem tek him off a him bike. Ask him di question bout him bike. A rum? Yuh think a rum? A go get a likkle rum come gi mi. Fi do what? Mi ask something deh fi rum jump on. Ask him bout him bike and him life insurance program. Have a seat now. Have a seat now. I love a rum. Come mek mi see. Gi mi likkle now. Mi fi tek this. Throw likkle inna yuh something. Likkle inna mi something and do what wid di balance. Put it down. Tag along here. God bless you. Weh yuh buckle deh? Weh yuh buckle deh? Di buckle deh, yuh see di buckle deh? Let mi see. Well, yuh know seh it, yuh know, a busy, yuh know. A busy. Well, want some fi throw pon di picture. Mi throw it fi yuh. Yeah, mi a go throw too much, a go throw di whole a it. No, mi nah throw di whole a it. That's it, yuh tap throw now, no? Charlie, come over. Bwoy, yuh stop mi, yuh know. Hey, what? Charlie, come on now. No, sir, what I? No, Charlie, what I? Yuh sure what I? Yuh nuh know it. No. Other peacock. Yeah, wrong cock. And mi seh, fine. And mi nah come a, mi seh, yeah, mi, but seh yuh a come a today. And mi seh, but dem a wait till yuh a come. Yuh know, yuh nuh see bird. Nah, sir. And yuh give mi money already, man. 'Cause mi couldn't go a Marbella wid empty hand. Yuh a Gina too, yuh know, man. Mi, well, I get more money. Shut yuh mouth, Anthony. Yuh tell money come give mi fi go a Marbella. But yuh go a Marbella, go pick up something. Then dem put him a prison. Go pick something in the car. I know, but somebody a come fi come stay wid yuh, nobody at all. Boxy Pampers. Yuh fi talk to bird, tell bird seh fi stop lef mi one yah, it nuh good. Alright. Bird don't care. Merle haffi go, yuh know, 'cause memba seh she nuh get no day off. Yuh nuh give Merle, memba yuh nuh give Merle no day off, so Merle haffi go do weh she haffi do, 'cause yuh nuh give her no day off. Tell dem weh mi seh. Weh yuh seh? Merle don't tek day off, right? Nah tek care of. She nuh tek day off. Weh yuh seh? Weh yuh seh, Merle? Merle nuh tek time off. No day off. Merle nuh tek no day off. No. Yeah, but I want that. Dem that one. Dem because Merle nuh tek no day off, what happen? Mi nuh want hear that from yuh, no, Merle. What from yuh? I want dem. It's a chicken. Chicken. That a what? Chicken. Chicken. Oh, I mean, yuh catch chicken fi mi? Yuh can't catch chicken fi mi, a chicken. Mi like chicken, but mi like chicken meat more than, yuh know. A murder go eat. The only part inna chicken mi like. Mi like. Murder don't sitting pon mi, yuh know. Tek bad mind and sit down sitting pon mi. A one thing inna chicken mi like. Inna foot, inna the, the back and the foot. The foot and the gizzard. 'Cause yesterday. So Auntie, back, yuh nuh eat the chicken back again? Yesterday mi son went a pluck. And mi tell him seh mi want some a the gizzard. And mi get it. But mi nuh like, and mi like the chicken foot. And the gizzard. Mi nuh like nothing more. Mi nuh like nothing more inna chicken, inna dem lesson. Mi like breadfruit, yuh know. Yuh know which fowl mi like, which fowl, common fowl, mi like common fowl, gone to bed. Mi a one cock yah, mi a go give mi son. Fi mi grandpickney dem eat. Mi like common fowl more breadfowl. Common fowl meat sweet. Breadfowl meat nuh sweet. So, yes, yeah, mi son. I pack dem too tight, yuh know. That one deh tight. Tight. Tight? Yes, I pack it tight. Mi want mi hair pack tight. Then, pull it up, man. So, yuh nuh see bird from morning? Eh? Yes, yuh like it? Mi nuh see Merle. Eh? Yuh see bird from morning? Yuh see him? That's all right now? Yuh know, so all right, yuh know, just put on. How can I get it there? That's right. Pass the legacy there. Yeah. Mi nah no money. The money weh the lady give mi one day, yeah. Mi nah no Pampers. Yuh haffi send the money go buy Pampers. See Pampers, see, look deh. So mi want back the money. Look yah. Pampers. One a dem yah Pampers. See deh? Pampers. Everything in there. Where Pampers? See dem yah? A bag, Pampers. Bag full of Pampers? Yeah. Well, mi nuh want, mi nuh be bout bag full. Mi want the money weh mi tek buy one day, 'cause the woman give mi mi money. And mi haffi tek go buy Pampers. Yuh lucky. Want back, because mi nuh have no money. Mi glad when the woman give mi. Mi haffi tek go buy. Mi haffi beg. Give Merle. And seh go buy it. See mi a joke. But it's not a whole bag. Yes, ma'am. It's not done fi now. No, sir. Miss Connor seh yuh want back yuh Pampers money. The lady from Montego Bay. Weh yuh seh that one a name now? What's she name again? Think of Baptist and friends. Miss B. That one they send it to Miss B. Yeah. Miss B and friends. What? Miss B. Christina. Miss B. Miss what? Miss B and friends. Miss D? B. B. Miss B? Yeah. And yeah, Miss B and friends. Yeah. And send this money, come give me. Yeah. God bless you. From where? I'm not sure. I think it's Canada. I'm not sure. No, not Canada, US. You don't sure where she from? No. The plait dem, that one a tight, it tight. The plait dem tight, you know. How yuh a put in a bucket? Mi nah put nothing, mi a borrow a bucket. Mi put something pon it. How yuh a put in a bucket? Oh, Jesus. Huh? How was that? Mi nah put nothing in a bucket, man. Yuh take a bucket, put it there. Mi a use it. Mi a go use it. Why not, eh? Yeah, I good it. Yuh put the bucket there. I'm going to use the bucket. Yeah, use the bucket. Yes, ma'am. Ah, Christmas Eve is come again. Simone a sing. Somebody a come stay with yuh from morning. So we nuh come? Yuh nuh see we come? We come stay with yuh. Oh. No we? A weh she send? Yuh nuh soon gone. Yuh nuh soon jump inna car and gone. I mean, I say no. Remember, you're coming down on the 25th. Look, look at our woman a coming. Yeah. Eh? Yeah, yeah, good. Is a shame. Mi backside, yeah. Mi ratty, that's why I good. I think I know it. I depend on my leader. Hello? Flow internet? No, so, no, it's okay. I want look old lady live here. She nuh use internet. Somebody gone though. Then somebody seh if yuh want internet. Eh? They seh if yuh want internet. No, no, I wouldn't. I know mi nuh see mi Sterling daughter. Merle fi stop lef mi one yah, she was 10 now. No, sir. Hey, yeah, joke. One lady. What the lady name? Miss Marty. Yeah, Miss Marty. But in the book of Robertson. Yeah. And that one deh tight. That one deh tight. The plait dem so tight. And And mi a try mi best with Miss Marty husband dead. And he have one son and the son dead. And Miss Marty live up there because one other lady did live up there. Name Susan. And the man dem deh with name Tommy and him daughter and him son-in-law. And one day dem lef deh. And like how Merle lef mi and gone. And then because the lady selfish and so. And when dem come back, yuh nuh see Miss Marty, yuh know. Somebody take away Miss Marty out the house, yuh know. Miss Cornwall. And gone. That a 60 years ago. Eh? Yuh a talk 60 years ago. One 60 years. Yeah. And somebody take it away. But a different time and nobody nah go take away. Yuh nuh name Miss Marty. Nobody nah go take mi. No, sir. Because the first thing, and dem hold mi seh the way mi, ah, yuh know mi mouth big, everybody a go hear. And when dem come back, and all dem report it, dem blow shell, and dem circle bout until nobody nuh hear nothing bout Miss Marty. Can't go on the fire. Boy, poor Miss Marty. And go with Miss Marty. Nobody know where dem with Miss Marty. The thing is, when yuh old and yuh want it on a yard, and somebody gone up there, so I come him a cut down. Afraid. But mi one day I'm alone, the man. Cause when yuh deh now, Merle him a look for. People pass pon bike, up and down, man, right. Nobody can ride bike now. Yeah, dem bike dem have to park inna the house and walk with. Cause dem a go take away from yuh. Miss Marty, your family? Eh? Miss Marty. Yuh related to her? Weh is it? Yeah, Miss Marty a family? Me? Yeah. Miss Marty? Yeah. No, sir. Dem nuh family, but a somebody weh wi used to. Oh. And whole heap a years now dat woman gone. And dem one son, and him husband. Seh a Christmas a dangerous man. Him come like a prime minister and dem know weh him a do. But dem fi vote him up, can come like him. No. No. Eh? Di prime minister big up big place, big place down a Goodyear. Mi a carry go show yuh down deh. Carry mi down weh? Go show yuh weh prime minister build up. Weh prime minister a And di road a fix, nice road. Weh prime minister a mek up dat fi do? Him nuh see seh country inna danger, nuh feel bout how country. A look, wi get more soldier and police inna di country. So, dat di prime minister fi vote out, him nah no use. A paper prime minister dat. Oh, yuh know dat yuh nah go nowhere, yuh nah listen news. But him nah walk, look see wah happen, prime minister look bout wah happen. So, a unu a vote mi, mi nah vote again all di same. Mi a come ready. That's why I want vote. And mi nah vote, dem can come out yah wid dem car and come seh fi go mark X. Mi not coming out, mi nah mark no more X. 'Cause di first thing to come in, mi nah get nothing from neither PNP party, nor late, mi nah get nothing from dem, already dem a give out, mi nah get nothing. Tell dem a come, mi nah want no more X. A put dem inna. So yuh woulda vote fi mi? Yuh a go up? Yeah. Shut yuh mouth and tell yuh nah go up no weh. Mi a go up. If yuh a go up, mi deh mark fi yuh, yes, but yuh nah go no weh. Mi know seh yuh a Labourite, yuh know. But mi a PNP, mi nah call fi mi PNP, mi a come ready. And yuh a Labourite. And mi a di head, and yuh a di one fi ring di bell. But mi nah give against yuh now, sir. I feel like go up fi election, and what yuh, di X dem turn down fi mi X, dem point. Because di amount a X mi dem mek fi yuh, dem start point vote. Okay. Today is my birthday. Carlene. Carlene, happy birthday, guys. See Carlene here, wanna tag her and wish her happy birthday. How she deh? From morning. Yeah, happy birthday to you, Carlene. Yeah, may the good Lord continue to bless you and your wonderful family, all right? Mi seh wi deh yah wid yuh. Yeah, man. It's how much o'clock yah now? What time now, now? Eh? After 10. No, no, sir. 12 o'clock gone. A something a go to 1 o'clock now. Yeah, yeah, cut it like. A joke, at 12:47. 12, it goes to 1 o'clock. Yeah. And di somebody weh a come stay wid mi nuh come yet. So wi nuh deh yah now, wi? But dem nuh soon gone? Nah. Not ready yet. Pass mi phone. I tell mi di top left now one. Awa, awa, awa. I'ma get money today. Sure. I'ma get money today. A nuh yuh gi mi, yuh know. A nuh yuh gi mi, yuh know. So who carry it come? A yuh carry it come. But a nuh yuh gi mi. Who go collect it fi yuh? A who go collect it? Yuh nuh gi mi none yet. But mi cyaan work and mi a chat bout money. A so bright mi bright. And mi cyaan do nothing fi get money. Tek up mi something fi mi.